bikin water slime dong. Oh, oke, aku gitu dong bisa dong. Pasti kalian gak bisa ya. Coba aja nih, aku habis bikin tuh. Jadi ini aku mau sombong. Ini dia. Water slime-nya bikinnya gampang banget. Kalian masa gak bisa sih? Cuman gitu doang, gak bisa. Nih, enak banget dimainin ya. Terus aku bener-bener nyoba tuh. Wow, bisa gitu loh, kayak tofu slime gitu loh. Aku beneran suka sama hasil aku sendiri ya guys. Subscribe guys, subscribe. Oke, subscribe ya. Pasti kalian gak bisa ya bikin, aku aja bisa. Subscribe. Oke.